Yes. Selamat tahun baru, Bi. Buaya kira-kira, minta banget minuman sekelenda. Tuhu-tuhu luar biasa, i bas berngi sekelenda. Kalah bas tahun lebih. Oh, sekalian super majalah. Lanai aku macam lewat. Jadi, mejuah-juah ningku man bandu kerina. Iya, mudah-mudahan sehat-sehat kam kerina, cawar kam kerina metua. Sukses kerina kai dahinndu ras merga kerina suna-sunandu lagi. Oh, jadi udah kayak calon legislatif kita. Jadi, gelah si jogoken, gelah banci kami duduk i bas negara tenda dulu, eh. Oh, man bandu Jonathan Tarigan, mudah-mudahan ras Ryan Sendika, ise dia, Pak? Oh, Mama Karo. Oh, mudah-mudahan sukses kena jadi calon i bas tahun enda, oke? Oh, amin, Kak. Ai, begitu. Telah musik bas pusuh te, kalak enda mengkari mewakilisa kita kuda tasah, oke? Oh, jadi kai pagi pemidongta, enggo banci peseh. Sabna kuidah ndai lobang-lobang je, Bob. Jadi lobang-lobang je tolong kari iaspal, oke? Oh, kalau mantap ke sini dalam. Ya, sada lagu. Perangin Tunggal. Wah, iya, tak perlu begini. Nah, ini saya. Luar biasa, bukan salah. Tepuk tangan sekali lagi, bukan salah. Aku deh kena permen sedekah, jadi laguna pe harus lagu sedekah lagi. Aku lagu baru, kari kau paling je ice. Lagu kai sih, Bang? Hah? Betadin. Hah? Melala sonde. Oh. Bukan rawan. Harus bisa. Melala sonde, betadin tambah remu. Siapa sih kena? Dia tadi botolna ini. Iya, sekarang. Oke, ini. Oh, tadi botolna ini. Berarti ia mau dalam ini, buat tadi botolna ini. Jadi,